Nej saib tus nab no lawm. Tus nab no kuv los pom nyob ntawm kev no, tus no loj kawg thiab. Loj kawg no kuv muab ntaus rau qhov taub hau ne. Loj kawg nkaus thiab. Tus no peb hu nab plua ces no na. Lub nkaus nyab npab na, tus no na. Lub nkaus nyab npab na. Loj kawg nkaus thiab. Tseem tsis tau tuag na. Tus no no mas qab kawg tus no na. Nej sim saib tus no no mas ntxim qab kawg nkaus li na. Loj kawg nkaus. Ua ntshe yuav tau ib pluag thiab na. Loj kawg nkaus li na. Tseem ciaj ciaj na. Tseem ciaj ciaj. Loj kawg nkaus tus no. Kuv los pom nyob ntawm kev no ces kuv nplawm ib teg rau taub hau, tab sis tsis tuag thiab na. Tuag tsis tau tuag zoo na, tab sis ciaj ciaj thiab na. Kuv yuav muab nqa coj mus ua noj seb puas qab na. Khawm khov kawg na, muab ntaus tuag, tab sis mas tus qaum twm no tseem khawm khov kawg, loj kawg nkaus ntev tshaj plaws. Tus no mas muaj ib dag na, muaj ib dag, siab li siab, loj li loj, muaj ib dag na tus no. Muab ntaus taub hau, muab ntaus tuag na, saib muab ntaus tuag lawm, loj kawg nkaus li os. Tus no mas coj mus ua noj mas qab kawg nkaus li. Nej ib txhia mas tsis nyiam noj nab tab sis mas kuv kuj nyiam kawg thiab na. Nej saib, loj kawg nkaus li na, siab li siab. Loj los loj, siab los siab, ntev los ntev. Tus no mas loj kawg kiag. Kuv coj peb los saib li no xwb yom. Kuv yuav maj mus tsev thiab ces kuv coj peb los saib li no xwb ces kuv mus teb los na, kuv mus teb los. Kuv los teb los, los puag tom no los na, taug kev tom no los ces los txog qhov no kuv twb tsis nco qab ntsia na, twb yog los muab tsuj ces mam li pom na, ces kuv mam li xuas tus pas no na, xuas pas no nplawm rau taub hau no thiaj li tuag na. Ces yuav muab nqa coj mus ua noj na, nej puas nyiam noj, kuv mas kuv nyiam noj kawg thiab. Ces peb los saib li no xwb, peb mam saib txuas ntxiv rau lwm zaj na. Thov ua tsaug ntau na.